Nilip keparlo Borjan Tokolangso Komar Hanse arong amekar Bibhas Hanse lapen Sangrika Terangpi atum kachinghon asopi Urmila Hansepi arta ningkan 70 me rihing kangsip pen ajok apran kedam nang. Nilip keparlo Borjan Tokolangso Komar Hanse arong amekar inut arleng kesar Borsing Hanse arta ningkan 50 sose chot amonit current aphan ketot pu pen ajok Sangrika Terangpi lapen Bibhas Hanse alanglitum kachinghon asopi me rihing along kachedandam pen ajok Urmila Hansepi adim along amat apran damjoi. Karlitang Urmila Hansepi ke lo kacharli anat kengkam chijorchit anvetlang. Rangsina LP School alongsi ingdeng isi charlidunbomlang. Birta ketokbom ahut anke karlitang Urmila Hansepi Rangsina LP School along school kedun pen hem nanglerok pen amat Borsing Hanse amonit biri chainong bi nanglutver pu pen ajok me arihingsi kebi. Laso aphansi kopai kelangno pen karlitang Urmila Hansepi me rihing kangsip ajok apran kedam nang. Non birta keripdunlong ahut anke Borpathar thana atum pensi cheparidengponsi postmortem aphan Diphu Medical and Hospital pontanglo. Lapen pham ketotvek Borsing Hanse aphanta non amat police aridengsi piponkoklang pusi birta ripdunlong. Langsomepi alangroi adolong kavedet ajok don 27 ahemtun arat atum kesung kachetong nang. Non malom prekjam ahavar along penang an arve kethe arve kejang pen ajok langroi lang kethe lang kanglum asonsi thekponlong. Lasonthotsi lakha 25 Nilip constituency keparlo rong asar Jikison Lekthe arong along Langsomepi alangroi adolong kavedet pen apot Arnai Langso arong don 27 ahemtun atum kesung kachetong nang. Lasonsi Nilip constituency ahavar along kachingthur amo kepaphidunnei adim pulote Langsomepi Nokbe Teron SGB Bapu Teron ahavar ta isilo. Lasonthotsi Langsomepi alangroi adolong kavedet pen ajok Arnai Langso arat don 27 ahemtun atum beha bepar gari motor anparta hithi kulat kedam kevang penang an kesung katora chetong nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum bangso Langsomepi alangroi adolong kethirthip aphan nanglangponvektha athe paipai achiklo pen lote school college anta kangpupo. Lasi lo kacharli ove kimi atum aphan mathara bangso akesung pen nangpajokvekpo pu ning kethe pen chonghongdinglo pusi Arnai Langso arong asar Jikison Lekthe lapen rong arat atum ning kethe pen tovar kacholang. Kedamtang ningkan hini aphrang dak Nilip ahavar MAC Pobitro Rongpi Mate Arnai Langso Lekthe arong arat atum kedam keju lapen osomar kedam keju sitame siksak dolo, lasi nelitum aphan chat pen sitame kerap aphansi chuninglo.